Pitam se gdje bi Pokojo mogao biti. Eno ga, leti u Pokovionu. Bok, Pokojo! Bok! Bok! Baš me zanima što to Pokojo radi. Izgleda da nam Pokojo želi nešto pokazati. Što je to, Pokojo? Što je to? Zna li netko od vas što je to? To je šator! Šator! Da, u šatoru se može spavati. To se zove kampiranje. Idemo kampirati, Pokojo! Krasno! Obožavam kampirati! Ma zar nije ovo uzbudljivo? Ali ide li još netko s nama? Znam tko je to. I Pato ide kampirati. Odlično! Imaš li prtljagu, Pato? Misliš da nam to zaista treba? Četka za kupanje, Pato? Tamo gdje mi idemo mislim da nema kade. Ojoj. Kada ću naučiti? Onda, ako smijem pitati, je li to sve, Pato? O, dobro. Sada sam se sjetio. Sve smo ove stvari natrpali u Pokovion, a nismo spremili ništa za jesti. Ojoj. Možemo li sada krenuti? Bokeli! Što planiraš ponijeti sa sobom na izlet, Eli? Samo to? Samo medu? To je dobra vijest. Mislim da smo spremni. Eli, ukrcaj medu i idemo. Bojim se da smo previše toga natrpali u Pokovion. Pretežak je da bi poletio. Pokojo, Pato, što mislite da trebamo napraviti kako bi Pokovion poletio? Može li netko od vas pomoći ovim nesretnim kamperima? Pokovion je pretežak i ne može letjeti. Što mogu napraviti kako bi Pokovion poletio? Neka nešto izvade. Neka nešto ostave. Odlična ideja. Pokojo misli da bi bilo dobro kada bi ostavio svoju kadu. A ti, Pokojo, bi možda mogao ostaviti frižider. Dobro. Bojim se da će svi morati nešto ostaviti. Pogledajte, Eli, ostavila je jedinu stvar koju je i ponijela. Ona zna da idemo kampirati kako bi vrijeme proveli zajedno.
Dragi Pokojo, ne misliš da bi i ti trebao nešto ostaviti? Sada je već puno bolje. Ma pogledajte vi to! Bravo! Poletio je! Uspjeli smo! Pokovion odlazi! Pa, barem se podigao sa zemlje. Ali izgleda da je otišao kampirati bez nas. Znaš, Pokojo, možda nećeš otići daleko kako bi kampirao, pošto je Pokovion otišao. Ali možda i ne trebaš. S tobom su tvoji prijatelji i sve tvoje stvari. Kampiranje! Ma pogledajte samo. Izgleda da je ponekad jednako dobro ostati kampirati kao i otići kampirati. Sve dok imaš ono što ti treba. Prijatelje. Hurra za Pokoja! Vidimo se uskoro!